Yabantu hayi hlalani phansi ke sanhlala phansi wethu bengicimba sigqibile mina ngo-Dearest. Bengicimba sigqibile mina ngo-Gorgeous Girl. Kanti asisephakathi inside kuWinnie Matatazela Malema. Ndinixelele mna. Mamelani ke bantu into eyenzekayo. Apha eklasini yam niyayazi mos into nokubana we don't follow events, we follow people. And ke ngoku kule video ndicela silandele uDrushantha Ramsamy. But apha eklasini yam bantu sizawuthi ngu-Fear for God. So nikhawuleze nithi ngqondo ufika xa ndisithi Fear for God. Mamelani into eyenzekayo bantasi. Niyayazi mos into nokubana uMawinnie zebe kuMadlanga Commission ebrayo apha yaqonda. So kuloo braying session ke ngoku uMawinnie uye wabuza into nokubana yemfo kabawo siyasibona istatement sikama-briefcase Fadela Adams. Siyasibona istatement sikama-briefcase but akukho barhanelwa apha. But kule yenu into eniyipreparishileyo nina abarhanelwa nibathathe pha abarhanelwa. Wapheyija uMatatazela wapheyija uMawinnie wapheyija akayazi noba kwenzeka ntoni bantase waphela esithi andimazi nam uFear for God into nokubana ebebathathe pha abantu. Mhlawumbi sayidiscussa mhlawumbi kuthiwa because kwathiwa iappruvwe nguwe njani uthi awuyazi wathi mhlawumbi sayidiscussa mhlawumbi zasiyidiscussa but andimazi mani. Uyathanda ukwenza into eziphuma ecaleni ke uFear for God. Kutsho uMawinnie yabo bantase caba umamele ke ngoku uFear for God ufake i-headset bantase umamele wathi kutsho uFear for God wathi yandiqhela le waphinda wamamela wathi hayi andikwazi umyeka wablowa apha ifowuni ka-Advocate Silo. Advocate Silo ngolo xesha ke bantwase ubhizi wenjenje noMawinnie bayathathana. Yazi angakubambi ifowuni Advocate Silo afowunele Advocate Circles Ncube afowuni Advocate Ncube aqomba hayi wethu mandikhe ndiyithathe le call ayithathe icall abe esithi uFear for God mamela ke sisi ndiyivile yonke into ethethwe nguMawinnie apho but mna ndinento eyohlukileyo. Mna ndinobungqina bam endibaziyo and ndiyasazi isitori sam. So ndicela ithuba nje noba imini kuMadlanga Commission cela ithuba. In fact ndicela sidibane sizodiscussa ndinike something bantase hayi sharp chomi nyhani ke kubekho loo arrangement between uAdvocate Ncube noAdvocate Fear for God. So after ke ngoku yonke loo nto bantase sekulate ke ngoku ithi call yorukudu ayibambe icall uAdvocate Fear for God. Already uAdvocate Fear for God uyayazi into nokubana uzawuya kuMadlanga Commission because sethethile noAdvocate Ncube wathi ndizayirekhoda ke le icall what record wabamba ifowuni wathi hello wabe sithi into nokubana ulo mntana uMawinnie hayi yayibona into yakuMadlanga Commission iyadika yabona ngoku mna ndisuka phaya bandibuze into nokubana abarhanelwa bebethathwa phi ndaska ndayazi nale ndiyaziyo kwathini and uyayazi ke ngoku laa jaji yabo iza kwenza muncu yamazi mos ijaji laa mntu wandenza muncu wathi andazi no-law 101 ndaqomba yesana eSouth Africa enoba yonke ngoku icimba into nokubana ndisesiya isidom because ndiske andayazi mntakabawo nale ndiyaziyo. Hayi bo Mawinnie yabo wathi and enye into ke ngoku sana sendingumntu othatha i-medication ngoku because ndinento ene-panic attacks endingazi-understandiyo kwathini andazi hayi fine wabe sithi and ke sana ungazihluphi nozihlupha into nokubana uthini because if bakubize pause wenze sure into nokubana uyahamba utsiba ibhoda uhambe uyobalizayizayi somewhere noba uhambile uyovula ispaza shop eNigeria okanye uvula ispaza shop eKenya mntase otherwise apha in fact wena ungafitha ineSomalia uhambe uye noba kuseSomalia because zana inzima into eseMadlanga Commission ayiyo le level ubucinga uyayazi. Ndaqomba tshini uMawinnie ebecimba ilevel yeMadlanga Commission ifana nqwa nelevel yakwi-ad hoc committee kanti phaa kuMadlanga Commission bamthi law 101 sharp chomi. Siyiyeke ke indaba yecall ndizayi-attach icall nizazivela ningangxami. Siyiyeke indaba yecall
call. Hayi fine, loo call leyo ayithathe ke ngoku uadvocate ayifake phaa as ubungqina bakhe ke ngoku into yokubana xa ndisiya kumadlanga commission ndizawufaka nale call. Yava bantase, zomamela ke ngoku ndiyabuza mna ke ngoku, kubuza mna ke ngoku phaa kufika fokolo into yokubana wena mntase yintoni kuzisa kumadlanga commission, yintoni lucimbo nayo singekayiva ekwenza into yokubana uye kumadlanga commission. Wathi Mendi, tsala isitulo mntase. Ndathi hayi wena, ndathi hayi, wathi tsala isitulo. Ndasitsala bantase ndenjenje, hlala ndazinza. Uthi bantase ufiye fokolo into yokubana ngaloSihlanu uthile phaa ngo-2024 yena ufumana i-call. Turukutu, mamela apha i-call isuka kumawiniza into yokubana kuzawubakho imeeting apha eofisini yam ngexesha elithile kwathini. Uthi hayi nyhani Mendi, ndingaphozisi Maseko nam ngelaa xesha ndihambe ndiye ofisini kamawiniza. Xa efike ofisini kamawiniza uthi nguye nee-investigators ezimbini kwathini. Uthi kwabe kusithiwa phaa into yokubana hey guys, nisebenza i-case esensitive apha. Le case le ingabantu base-crime intelligence, yabo. Kuzawufuneka nenze sure into yokubana yi-secret le nto yale case, uyaqonda. And ke ngoku kuphandwa kule case PKTT, kule case kuphandwa uGeneral Khumalo, kule case kuphandwa uGeneral Fanny Masemula. uTeddy Bear wethu bathong, yava kuthiwa kuphandwa bona bonke. Sharp chomi, hayi ke. Uthi ke ngoku into yokubana uadvocate Fiya Fokolo into yokubana kule briefing nyhani yayiyi-briefing in the morning and akho maphepha anikwa mntu, kwathiwa hamba ukuyojonga la maphepha ukuyicingele nto kwathini. Sharp chomi. Kwathiwa ke ngoku into yokubana kuzawufuneka kubekho, I think istatement sasesithathiwe, kwathiwa sithathwe istatement sikamabriefcase Vatel Adams, yabo. Sesithathiwe istatement sikamabriefcase kwathini for ke ngoku lo section 27. Niyakhumbula mos umabriefcase wacomplaina, wabhala nje complaint, and then after ebhalile then kwathiwa ke ngoku i-IDEC yona yasuka ngobuyona ooPerumal, yayi nguDylan Perumal andiyazi nabanye, basuka bayabona ngoku nokokwabo kwi-drop out Vatel Adams. Xa befika phaa kwi-drop out bayenzisa ke ngoku into efana nalast section 27 ufuneka ye-IDEC xa kuzawuvulwa ikhesi. So uthi ke ngoku Fiya Fokolo into yokubana Mendi, ndayifumana mna loo nto iyelelene ku-section 27. Uthi hayi nyhani, ndayifunda hayi man, ikhona into engadibaniyo apha, uthi le section 27 uyifumene namhlanje. Kwathiwa mamela ke, ziwenze le nto ufuna uyenza ngale nto, but ngengomso zibuye ibe lapha. Ngengomso siyifuna back apha eofisini. Nyhani, uthi nyhani ndenza loo nto ndiyenzayo ndayibuyisela back section 27, yabo. So mna ngoku nokokwam andinabungqina bayo, ndayigqibelisa ngokuya, yava. Sharp chomi. Uthi ke ngoku from loo nto ngengomso kwabe kusithiwa hayi kuzawufuneka ke ngoku kuyiwe kweza police station. So apparently i-IDEC iyakwazi into yokubana icele amapolisa, icele idocket something emapoliseni, yabo. And then amapolisa azokwenza ikopi yelaa docket then anikeze i-IDEC. So ke ngoku uthi kule game kwathiwa ungafuni ikopi, ufuna i-original. Sifuna i-original, ibe ngathi ezaa fayile zasezibhedlele sizifuna zonke ezaa cases zazibanjwe zivulwa ngu-Adams, bazifuna zonke. Nakhumbula mos into yokubana wayehleli nje uphethe i-briefcase uhambe evula iikheyisi, but bazifuna zonke. Sharp chomi. Kuthiwa zawufumaneka ii-dockets. Uthi nalapho Mendi ndithi man, kutheni nto sizafuna i-original, because kaloku idocket ngumntana weSEPS, yaqonda. Ngoku xa uzathatha i-original yedocket uyise e-IDEC, uthi i-IDEC mayithini, because it's only gonna gather dust, ayizukwenza nto. So izawuthini le nto, yabantase. Uthi but ke ndalandela i-instruction, ndayithatha le nto. Uthi ndenza abantase, ndafunda ezi dockets, kwaphinda kwakho into ethi Fiya Fokolo, draft report according to ezi dockets uzifumeneyo. Then le report yakho ke ngoku icacisa into yokubana kwezi dockets zikaVatel Adams ufumene ntoni. Wayidrafta ireport bantase, wabhala umntana abantu into yokubana akho Fokolo kwezi dockets, akho evidence, akho mangqina, like akho Fokolo
wayibhala idraft umntana abantu bantase yabona kule into kaFiya Fokola andifuna uyingxamisisa ndifuna sithathe ixesha lethu. So I think sizakwenza ii-parts ezi-3 so that nizo-understand noba uthini kanye kanye lo mntana abantu, but mamelani le recording okwangoku then ndizawuphinda ndibuye ke ngoku no-part 2 sigqibezela. No, it's fine. I don't even know what's happening. I'll be very honest with you. I stopped watching because we are so busy with preparation for Blue Lights that I just don't have the time to listen. And don't watch because it will really, if they call you, you leave the country. Okay. Oh God. Okay. It's not what you know. Okay. No. Today I didn't know section 28. I didn't know section 27. I know nothing. I'm as dumb as 2 bricks. I'm sorry. Yeah. But it's okay because, you know what? Whether we like it or not, they're going to make our names shit anyway because you can just see. You know, especially when, remember he's a judge. You know, for him to make a comment, oh, well, this is basic law 101. I'm surprised you don't know it with your 30 years experience. Oh, I don't even know what to say to that. Exactly. And he's doing it, and he makes faces. They laugh with each other while you're still answering. It's so unprofessional. Yeah, no, I don't want to go there. Yeah. We'll see what we're all going to do, but it's just going to be a shit show. But I'm going to talk to Vivian quickly. Okay, but ask him to check my emails from, it must have been around the 11th, 12th or 13th of December because I went on leave on the 14th of December. So it would have been the 11th, the 12th or the 13th of December. But he would have had to speak to Fadil after Fadil gave us the 27th, remember? Yeah. No, his indication is that he had spoken to him in December, so it was late November. Yeah, late November. Yeah. Yeah, because Fadil's 27 is dated 21 November. So he would have had to speak to him between 21 November and the 5th of December because on the 6th we signed the authorization with these extra names. Yeah. Yeah. Okay. All right, I'm going to talk to him. Okay, Mama. All right, thanks, Yeah, no problem. Okay. Bye. All right, bye. Thank you, Chair, Commissioners. Ms. Ramsamy, you refer to Advocate Johnson as Mama. Why is that? You can switch on your mic. When I started with ID, before it became IDAC, Advocate Johnson was the head of office. And we had a choice between calling her ID or Mama J. And I respectfully call her that because she's not a bad person. She's not. She's, you know, when I got sick... My comparison to Winnie Mandela, it was in relation to what she presented at the ad hoc committee. The ad hoc committee and Madlanga Commission are not the same thing. And they don't use the same style of investigation, the same style of interrogation. She might have impressed me at that ad hoc committee and impressed me in the Madlanga Commission. I don't know. Or in the Madlanga Commission, she might have said things that were not put forward in the ad hoc committee. And therefore, to compare the two will actually be unreasonable. The reality of the situation is that you are going to have two reports. There's going to be Madlanga Commission report and there's going to be ad hoc committee report. They may not say the same thing. They may say the same thing. So they all depend on the facts that were presented and the evidence that was presented before the two. And as I phantsi ke sana sigqibezele le nto kaDrew Fiya Fokola plus ke uWinnie Matatazela Gorgeous Dearest Mama
gqokezeleleyo ke bantu asimamelani ke ndiphele kule ndawo ke ngoku into nobana nyhani ke bantu ayisendele report eyisendele umawiniza athi noted, but please send it to chief because uchief ebekhe wathetha nomabriefcase. Fidel Adams sharp chomi nyhani uthi ayiforwardele uchief, ekuforwardeleni kwakhe uchief uthi ke ngoku uFearfokol into nokubana Mendi ngendlela endibona ngayo mna into nokubana ke kwakho i-conversation between uchief nomawiniza, yaqonda. And then ke ngoku after loo conversation kwashupha, and ke ngoku uthi uFearfokol into nokubana yeyi bekukwazeka into nokubana Mendi uthethe nomawiniza ngoku, umxelele uba yabona mawiniza into ethile nethile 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 xa singayenza kanje nakanje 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 kungaba kanje nakanje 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 sibe kanti siyawina. Athi umawiniza ndiyayibona mntase, ndiyayibona le angle uza ngayo, ndiyayibona nyanisile masenze loo nto. Kuthiwa afika uPerumal afika mpehluzelisa Perumal uphehluzelisa umawiniza, yava. Kuthiwa by the time aphuma uPerumal kuloo office kamawiniza, umawiniza unje. Kuthiwa uzawuthi ubuya wena into nokubana mawiniza kaloku laa nto besithethe ngayo abe ngasethethi loo nto mawiniza, abe uPeru yamperuza abe ngasathethi loo nto mawiniza bantase. Kuthiwa iofisini wayebizwa ntoni na, flip-flopper knee-jerk, something like that, because wenjenje uthi ndingapha afike uPeru mperuzi abe ngapha. Yho bantase, kuthiwa iloo nto ke sana, and ke sana kuthiwa itim kaPeru bantase ibibizwa A-team. Kuthiwa yilaa gruphu ingalandeli imithetho. Wakhe wathi uGeneral Mkhwanazi, I think wayethetha ngaye esithi kukho i-rogue element kwi-IDEC, kuthethwa ngalaa team A, kuthethwa ngalaa team A bantase. Kuthiwa udangerous loo team A. Kuthiwa akho section bayilandelayo emthethweni, in fact ingathi abazazi kwa ii-sections, bafana nam, ii-sections ziyabadoma bona balandelo ii-sections zokent balandela ii-sections ezingekho mthethweni bantase. So kuloo nto ke ngoku yaloo report, after uPeru ke ngoku eperuze umawiniza bantase, umawiniza wathi makukhutshe isummons, kwathini cabe yaqhubekeka ke ngoku le nto le case, and kufuneka yenziwe ngespidi yonke le nto, makwenziwe le nto. Bathi oFearfokol sebesithi hayi bo mawiniza besiyithethile nje le nto. Wathi mawiniza hayi ndithi kuni enzani oku noku. Hayi bantase, uthi ke ngoku uFearfokol yena nalo mntu babeye naye eofisini kamawiniza bephehluzeliswa ngumawiniza lo ahamba naye wanika esakhe isigcebhezana esibhalwe kulaa ncwadi pink okanye ipurple, nika isigcebhezana nje ubana kufuneka wena wenze 1 2 3 1 2 3 usendele 1 2 3 1 2 3. Hanyani wasifumana eso sigcebhezana lo, wahamba waye edeskini yakhe wa-attach ezaa nto kuthiwa makazi-attach azisendele uFearfokol, wazisenda i-subject ye-email yakhe yathi section what babebedikwe finish yile nto ithethwa ngumawiniza. Wathi section what tyolukudu wayesendela uFearfokol sharp chomi. Uthi uFearfokol yeyi kwafumaniseka uba yeyi hayi still mani umnqwazi amawuqini, yava umnqwazi amawuqini. Ndathi hayi mani kukanjani into nobana guys singahambi siye eKapa siyothetha nalo neli ngqina sorry lo mntu ucomplainayo umabriefcase lo Fidel Adams. Wathi hayi mna ndicebisa uba siye khona noba sihambe sonke sobathathu, so that nam ndikwazi ubuza le mibuzo ndifuna uyibuza. Kwathiwa sharp chomi makwanjwe kwemkiwa Cape Town, Cape Flats, okanye uhlala eCharles Plain, hlala blowa. Hayi nyhani wafika bantase, kwafikwa eKapa. Kuthiwa kwafikwa eKapa mxabawo nyhani eliphara laa hlobo lakhe bantase. Kwafika kwathiwa hayi bhuti sicela ukubona malungana nalo mba nyhani yaseto apha imithingi. Kuthiwa bantase ke into ethethwa ngalaa mntu ke bantase sozuyiva encam mos, because niyamazi mos uthetha pha naphaya, and ke ngoku i-conversation ye-drop out yaseprimary soze i-understandeke kumntu okhe wa-admithwa as an-attorney, yabo into ezinjalo, umntu obizwa advocate okhe yaqonda. Because I think okay mandingadiscuss icareer kaFearfokol masiyeke, okwangoku ngu-advocate enye nenye masiyeke, but ke yaqonda. Uthi uFearfokol ndambuza ndaseyemfondini ezi documents unazo apha zinzulu, because kukho laa nto nto yoba ujongo into nokubana urhola malini, kwathini abantwana bakho babhatalela ntoni esikolweni nje libele ngoku laa nto yenziwayo amapolisa xa ephile lifestyle
engaqondakaliyo bantasi. Laa checkman yenziwayo ke kuthiwa kukho loo nto kaGeneral Madondo. Uthi uFiya Fokol at this point mntu asimazi kwa bana Brigadier Mukwele bangubani. Ndathi hayi wena, uthi mendi into kaBrigadier Mukwele ivuke ezibhubhubhu, but ndizabalisa kwisection 2 leyo. Okwangoku kwisection 1 sise-2024 December asimazi kwa uBrigadier Mukwele. Njengoba kuthiwa nje today into yokubana ii-allegations zikaBrigadier Mukwele noGeneral Khumalo zize no-Adams. Kuthiwa Adams initially yayingekho laa nto. Ndathi uAdams njengoba esixokisela kangaka nje, ndathi yho, hayi udrop ii-bombs. Wathi mina andikagqibi. Uthi yabona laa meeting yangalaa mini, it's just that in day it's about 2 hours, but ndayirekhoda yonke. Ndathi Jesus, ndathi Jesu, bantase yagoba yho, ndanamanyungezi because ndicinga nto yokubana uyeza nyhani kaloku umabriefcase kuMadlanga Commission. Uzawufika thini because kuthiwa wayengapeperezi. Ayebabonisa neefowuni nto yokubana yabo le WhatsApp ndisendelwe ngumchunu, uthi umchunu uGeneral Mkhwanazi wenze oku noku. Oh, Fadidi wayiphendula neyoba uFiya Fokol. Wayiphendula neyoba no, mna on the spot ufika kwam eKapa xa ndizibona ezi document ndisithi hayibo iintontoni zikaGeneral Madondo, hayibo into ezithile. Uthi dangerous gqitha document yoba ukwazi umntana kubo isikolo siphi, i-address yakho, ubhatala malini for ibond. Uthi dangerous la information. Uthi ndandifuna umbamba because it's a criminal offense, ndandifuna umtshaja mna on the spot, and mna ndandisithi into yokubana kwalo mntu ushafe izinto under umnyango wakhe epalamente masimfumane because kukho ii-cameras phaa, and ngelaa xesha sasiseKapa, so sasizokwazi uhamba siyobhala into ebhalwayo phaa, sidimande into yokubana sinikwe laa footage. Yava ukuthiwa kwathiwa kwakule meeting wathi umabriefcase hayi akho cameras phaa, akho cameras, i-building endala akho cameras phaa, sasizibona ii-cameras. Then ke ngoku kwathiwa iregister le kusayinwa kuyo, kwathiwa hayi ke iregister yona hayi uzawuba kanti waste ixesha, kutsho upheru. Wathi hayi uzawuba kanti waste ixesha. Register banintsi kaloku abantu abasayinayo ngemini, hayi asizukwenza loo nto. Yaba kanti iyekiwe ii-charges against u-drop out. Sharp chomi. So kuyo yonke ke ngoku bantase loo nto, into esiyifumeneyo ebambekayo kule testimony yalo mntana is the fact that yonke le nto ikhukhwe from the beginning, because this is just the beginning of the case. Mntase sisathetha ngoDecember of 2024 ngokuba besayiqala nto yokubana bayiqala nyhani, besithi bayiqala ngo-Adams. Yava hayi kanti izawuthi ingene koMkwele it so ke bantase sikuloo nto ke umawini izashem bantase hayi yabona le uthi nantoni une-panic attacks okanye i-anxiety le imphethe izawuminxa. Uzawufuna into yokubana ahambe aye noba no andifuni ndithe akhiso, ndifuna athi aye noba kuselele yasebhofolo, andisazi sasibhedlela sasebhofolo, but ndifuna aye kwesi sasebhofolo, and esiyana I'm sure siyam-admit umntu iminyaka ahlale phaa noba yi-2-3 years azoqhuqheka apha. In fact hayi wethu kutheni ndimvela nje, kutheni lo mntu angafakwa la makhwenkwe, kutheni lo mntu angafakwa amakhwenkwe asiwe ngapha ebhongweni ayoqhuqheka ingqondo avuleke apha. Because what do you mean into yokubana wena kukwi-18 wena usebenza nabantu abathile? Bantase ihamba kanjalo ke into ye-project diversion. Bantase sisezawungena ku-project wellness. Project wellness ke bantase yile kaNomkhize. Project wellness yile yale tender yooMasemula noobani, but ndiyamthanda mna uFiya Fokol. Fiya Fokol akho nto ayifiyerishayo. In fact bantase hayibo umna nabantu hayibo bantase banintsi abantu abasebenzayo apha eSouth Africa, zinintsi ii-hero apha eSouth Africa. Hold, or how is the former head of IDEC going to be held accountable? And not just her,
all those where there is evidence pointing to wrongdoing, they will be held to account. That is why you have seen, the immediate suspensions that has kicked in, those that we have referred to. And everyone, where there's evidence pointing to wrongdoing, there will be consequence management. We are following on the Madlanga Commission, and we do get information that, amongst others, enables us to identify those that we need to act on. So the accountability spectrum, and the list may not be exhaustive. Right? We hold you accountable as an employee, right? And you know that Advocate Johnson has resigned. That obviates the question of holding her accountable as an employee. That would have required an inquiry and. But the resignation, as we always say, and we have said that even when we were at SIU, that those that are found wanting and those that have contributed to wrongdoing will be held to account even though they've resigned. Now, another aspect of the spectrum of accountability is that if there's evidence pointing to criminal action, and you may have followed on the Madlanga Commission, even Advocate Johnson herself indicating that, and that's why she has opted not to answer some of the questions, because there's investigations that are underway. So we will pursue those so that they're investigated appropriately and they're investigated by SAPS. And when the investigations are complete, we will make sure that the prosecutorial decisions are taken. And for matters of this nature, because they emanate from Madlanga, we've got independent prosecutors that are allocated to the Madlanga task team. They will be charged with ensuring that independent prosecutorial decision. The other aspect, of course, the other spectrum of accountability is whether there's, any damages that anyone would have caused to an organization, and that's in the realm of civil action. We will go through all the information on hand, and if we realize if there's evidence pointing to any of the actions that we need to take in that regard, we will do so. And the another spectrum is that, are there any regulatory infractions that have been committed or professional infractions? The minister indicated that there are those who have already referred to the Legal Practice Council.